24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y bon bini na 90 grado bo kompas den noticia. Awe merdia nos ta un dushi djaranson. Awe ta 26 di november. Bon bini na 90 grado caminda nos tin uh, tur informenan di mas importante pa bo. Kora bo por WhatsApp nos na 568 9000 y follow nos ariba social media. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y ataki nos titularnan di awe. Prome Minister Mike Eman, Raad van Advies tabata presente den tur proceso di e ley di supervision di LAFT. Tambe ta menshoná ku su prioridat ta pa kis pa e kompromis. I tambe nos ta bai tende otro parlamentarionan ta papia tokante e reunionnan aki ku tabata tin ayer. Entre otro nos tin parlamentario Rocco Chong, tambe nos ta bai tin lider di frakshon di PPA Edward Pieters i tambe lider di frakshon di mep Evelyn Wever-Croes. I tambe nos lo tende di direktor di DEMP Luan Gomez Pieters ku ta bai papia tokante ku desde ku e anunsio a sali ku polis lo tin su kontrolnan riba kaya, kontribuyentenan a bin DEMP pa paga nan plachi number. Mas klaro nos ta bai tin nos notisianan internashonal. Venezuela ta eksihí pa aerolinianan internashonal reanudá nan buelonan. I tambe kandela den edifisionan high-rise na Hong Kong ta kousa por lo menos den e momentonan aki 13 morto. Nos lo tin mas den nos noticiero internacional, pero tambe den nos noticianan educativo y positivo. Y entre otro awe nos lo papia tocante cu na Reino Uní 25% ta haña deepfakes sin consentimento aceptabel. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia di awe. Prome Minister Mike Eman, na momento cu a yega turno pa contesta Parlamento, e ta indica cu loke ta trata e LAFT di 2015 y e cambio cu a wordo haci na 2016, Raad van Advies ta hopi consistente den henter e proceso y opinion na momento cu e gobierno di avp e tempo ei a haña un aanwijzing di KB riba su finanzasnan. Segun Minister Mike Eman den tur momento Raad van Advies tabata presente. Pensamentonan di Raad van Advies pa cu e tema di LAFT y na 2005 caba, señor Presidente, y con esaki tambe ta coreleta Na e kambionan ku a bini na 2018, Raad van Advies ta hopi konsistente den e opinion ku e tema di presupuesto ta un tema di autonome bevoegdheid di Land Aruba i ku e tema ei no por sin mas wòrdu poni den un landsverordening kaminda ku bo ta otorgá derechonan ku ta spesífikamente tambe segun e órden di Reino otorgá na e paisnan, i den kaso aki pais Aruba, i na mi ta hopi eerlijk, en prinsipio nos tambe tin e opinion aki. Nos ta biba den un realidat di di Koninkrijk kaminda ku meskos ku Prome Minister Evelyn Wever-Croes despues di briefwisseling Rijksministernan ku tabata tin un sierto momento a kis pa e relashonnan, e verhoudingnan den Reino i ku nos a haña tambe e ora ei un laf nobo. So nos ta kere ku e Konseho di Raad van Advies ta bai ta hopi importante. Mi por bisa di biaha ariba esaki ku Raad van Advies a komuniká na nos ku promé ku nan tuma e Rijkswet in behandeling manera e ta, Nan lo kier warda ariba kon e internetconsultatie ta bai refleha den e concepto eventualmente nobo di e Rijkswet pa e ora ei nan duna conseho riba un Rijkswet adapta. Segun e Prome Minister Mike Eman, nos mester yega na un cierto nivel di compromis cu Hulanda, aunke esaki no ta forma parti di nan deseo primordial. Den e evaluacion entre un situacion di guera of compromis, e ta tuma e decision pa opta pa compromis. Pa locual ta trata tur e expertonan ku na diferente okashon a mustra preokupashon riba e echo ku manera ku hopi biaha den onderhandeling ku Hulanda nos tin ku yega na sierto konsensus, sierto kompromí ku realmente no ta nos deseo. Primordial, pero asina si e realidadnan a desaroyá, señor presidente, y e ora ey mi ta kere mi tabata bastante eerlijk tambe cu Parlamento, cu den e afweging di e guera versus e compromis, a kies pa e compromis y no a kies pa e guera. Mi a splica Parlamento tambe e afwegingnan cu a wordo haci den esaki. pa motibo di atencion pa e temanan importante pa cual gobierno a wordo eligi tambe, pa cual e comunidad ta hopi pendiente y mi por comparti cu Parlamento cu tur dia mi ta haya mas y mas bevestiging, confirmacion cu e temanan cu nos comunidad ta tin hopi pendiente ta e temanan cu tin di haber cu nan situacion directo na e momento aki, poder di compra, mi ta tende Parlamento ta papia hopi biaha di costo di bida, por ta as un side note mi por bisa di biaha cu nos enfasis ta hopi ariba mehora e koopkracht pasobra costo di bida no ta un tema cu directamente bo por bisa bo tin den bo man. Ora cu prijsnan internacional di energia subi, comestible subi, e tin un refleho direct den bo prijsnan. Ora cu bin tarifanan nobo den mundo, e tin efecto riba bo prijsnan, locual si bo tin den man ta con bo por yuda cada persona pa tin algo mas den su cartera na momento di fin di luna. E Prome Minister Mike Eman a expresa cu tanto na mundo como den Reino Hulandes, realidad ta domina pa wet van het sterkste. El a bisa cu e conseho di profesor Ryson Santos do Nascimento y referencia na pensamentonan di profesor Elsinga, na final tur esaki lo mester neem mee e realpolitiek. Si e consehonan di señor Ryson Santos do Nascimento ariba e tema aki si ta domina, sigur sigur señor presidente a traha hunto cu señor do Nascimento tambe e tempo ey ariba e reaccion riba tanto e Rijkswet Komo koho tambe ta konta meskos pa e pensamentunan di Professor Elsinga. Mi ta bisa si ku den tur e tipo di konsehonan aki ta importante tambe pa neem mee, lokual ami lo yama, señor Presidente, realpolitiek. Nos ta wak tambe riba tereno internashonal, tin biaha tin reglanan ku ta konta. Di United Nations ta konta pa tur pais, pero ora mira e realidat hopi biaha nos ta biba ku wet van de sterkste den e mundu aki, señor presidente, i ta hopi franko ku parlamento ku den hopi di e kasonan aki tin bes nos a wordo konfrontá tambe ku wet van de sterkste binnen het koninkrijk, señor presidente. E proseso aki Ta esun ku a wòrdu gekozen p'e na e momentonan aki i ku nos tambe ta di akuerdo pa warda kon e internetkonsultatie ta bai haña su refleho den un ontwerp eventualmente nobo pa asina nos por haña konsehonan tambe di Raad van Advies. Tabata Prome Minister Mike Eman. I tambe Rock Chong a destaká ku Parlamento tin obligashon pa aprobá leinan ku protehá pueblo i kontrolá gobièrnu, pero ku esaki ta posibel solamente ku apoyo di un órgano independiente profeshonal. Esei mes ta e motibu pakiko Raad van Advies ta krusial, e ta verifiká lei, su konformidat ku konstitushon i responsabilidat finansiero i ta konsehá pa garantisá bon legislashon pa Aruba. Parlamentario di mep Rob Pocachon ta splika. I komo Parlamento nos tin un responsabilidat grandi, entre otro pa perkurá ku leinan ku ta ser aprobá ta bon hinká den otro riba tur aspekto. Un di nos tareanan ta tambe pa salbaguardiá interes di pueblo, kontrolá gobièrnu i perkurá pa nos demokrasia no wòrdu miná. I pa nos por hasi esaki, Manera mester ta, señora Presidente, nos mester tambe tin na nos disposicion como Parlamento, como parlamentarionan, un organo cu ta brinda conseho independiente, na un manera profesional y ta netamente aki ta unda e rol di Raad van Advies ta crucial. Raad van Advies no ta cualkier organo den nos estado di derecho, pero mas bien e ta un pilar di stabilidad, e ta wak Si e ley cu ta wordo propone ta solido, si e ta respeta nos constitucion, si e ta financieramente, por ehempel, responsabel y obviamente, na final di dia, si e ley ta bon pa Aruba. Nan unico mision, señora Presidente, ta pa proteha nos pueblo contra di eror, kontra gastunan innesesario i tambe desishonnan ku na final di dia por ta peligroso pa pais Aruba. I di otro banda, señora Presidente, ora Raad van Advies por hasi su trabou libremente i sin limitashon, tur hende ta gana. Loke ta hasi tratamentu di e lei aki tambe importante ta pa nos haña sa di gobièrnu i den e kaso aki di Prome Minister señor Mike Eman kuantu balor gobièrnu i su persona ta duna na Raad van Advies. Segun parlamentario Rocco Chong na momento ku mester lesa e konseho di Raad van Advies, e konseho ta hopi kla. Esa e konseho, señora Presidente, di bintikuater di yüni 2015 ku Raad van Advies a duna, e kenmerk ta RVA 109 15. Nan a duna un konseho di alrededor di diesinko página riba e Lei di Supervishon Finansiero. Anto mi kier tòg lesa algun di e partinan aki. Riba práktikamente tur página nan a konstatá ku e lei ku a wòrdu presentá na 2015 ta anti-konstitushonal. De problematiek is van constitutionele aard en betreft onder meer de relatie tussen het Statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden en wetten in formele zin van de landen Aruba en Nederland en de verhouding tussen de staatsregeling van Aruba en lagere wetgeving. Geconstateerd werd bovendien dat gezien de overige wetgevingsproces en de overeengekomen inwerkingtreding van de onderhavige voorstellen de facto de Raad twee weken zou zijn gegund voor het uitbrengen van hun advies. De Raad heeft derhalve gemeente minister-president vroegtijdig op 1 juli 2015 in tempo E, Sir Mike Eman tot de minister-president, op de hoogte te moeten stellen van het feit dat hij verwacht niet binnen de termijn te kunnen adviseren. Mi kier djis pa pueblo wak ta ful un lista di puntonan ku ta mina nos konstitushon, Raad van Advies ta señalá. I tambe durante tratamento di e presupuesto, parlamentario Pieters a recorda cu tarea di un parlamentario ta pa controla gobierno y traha met eer en geweten. Esei no ta kita afó ku nos tin ku hasi nos trabou naar eer en geweten. Nos mester hasi nos trabou pa deliver un kalidat haltu. Pa por hasi esaki, nos mester haña, por ehèmpel, den e trabou di un parlamento ku bo mester kontrolá gobièrnu di Aruba, pero tambe pasa dor di leinan i wak unda mester hasi kambio òf unda bo ta kere ku mester hasi kambio òf pa dia di mañan bo tin ku vota pa e lei aki, bo tin mester di tempu. Tempu pa bo por analisá e leinan, pa bo por wak si bo ta trese un amienda òf si bo ta bai saka un moshon for di djele. No di sinku pa 12 bo ta yega manda un lei anto pa despues bo mester bai wòrdu mester trat'é di biaha. Komo frakshon di PPA a nos bèrdat nos por tuma desishon pa un blanko verslag pero esei no ta kita afó ku bo mester kita e derecho di hasi pregunta di un otro frakshon. Laga mi ta hopi kla i hopi enfátiko riba e parti kinanan. Ke men ora ku PPA ban bisa ta bisa nos ke un blanko verslag, e otro frakshon si tin un frakshon ku ta bisa ku nan ke hasi pregunta, e ta den tur nan derecho konstitushonal pa nan por hasi e preguntanan aki na gobièrnu. Y pa loke ta trata e ley di Raad van Advies, fraccion di PPA ta hopi contento cu lo cuminsa haya deskundige advies pa cuminsa traha riba e begrotingskamer. Loke ta Raad van Advies, nos a haya e ley y mi tin di bisa Fraccion di PPA ta hopi contento cu ta bay busca, awor aki ta bay cuminsa na 2026, haña deskundig advies pa cuminsa traha na e begrotingskamer. Ya, fraccion di PPA den su nota di minoria cu nos a manda pa tur hende, pa Minister President, pa boso tur como parlamentario, nos ta para cu mester bin un begrotingskamer. Y akinan nos ta wak cu. Den Raad van Advies tambe, basá riba e akuerdo di 2018, tambe ta pone padilanti ku mester bai traha riba esaki i nan ta aloká fondo p'e. Pues nos ta aplaudí e inisiativa aki pa Raad van Advies pa pone e fondonan nesesario pa kuminsá haña konseho pa loke ta e set up ful e Raad begrotingskamer. Pues un pabien. na e Raad van Advies pa e pasonan aki ku nos a tuma. I nos ta ripará ku sin un Rijkswet nos instituto, nos Hoge College van Raad ta bisa, ta tuma e desishon akinanan pa por lanta e begrotingskamer of en todo kaso duna paso pa kuminsá lanta begrotingskamer. Tabata lider di fraccion di PPA Edward Pieters. Y na momento cu Raad van Advies duna un conseho positivo den e cambio di ley, ta significa cu parlamentarionan por confia un poco mas. Pero ora ta duna un conseho negativo riba un ley, esey mester ta un alarma pa tur 21 parlamentario, lider di fraccion di mep Evelyn Wever-Croes ta comenta. Ora Raad van Advies duna un conseho positivo riba un cambio di ley, esey ta bisa tambe cu nos como parlamentarionan por confia un poco mas. Ora cu Raad van Advies duna un conseho negativo riba e ley, esey mester ta un señal di alarma pa tur parlamentario n'e momento cu e ley drenta den Parlamento. Raad van Advies ta duna dictum uno te cu cinco, bo por bisa, uno ta mane un tin si bo haci un proefwerk, cinco ta mane un nul. I ora ku Raad van Advies duna un dictum kuater, por ehèmpel den e Landsverordening Instelling Ministeries ku a drenta siman pasá djaranson, el a duna dictum kuater, bo por kompar'é ku un si bo hasi un proefwerk bai un twee en a half. El a bisa gobièrnu no mand'é parlamento sin hasi kambionan fundamental. Dus e ora ora ku e lei drenta parlamento, señor presidente, kiko ta e tarea di parlamentarionan? Kontrolá si gobièrnu a hasi e kambionan si òf nò. Pasobra Raad van Advies mes no ta weita e konseho bèk. I p'esei ta asina importante ora ku lei drenta den parlamento pa parlamentarionan haya tempu pa hasi nan trabou, señor presidente. Ora un lei drenta ku dictum kuater, 21 parlamentarionan mester a lanta para i bisa aki nos mester tempu pa traha. Lamentablemente ta ocho so a pidi tempu i el a wòrdu nengá. E presidente bati martiu bisa mi no ta interesá ku bosonan tin mester i tempu, boso no ta haya tempu pa studia e lei i hasi pregunta. Naturalmente kehonan a bai tur kaminda i e mester a rekapasitá i bin bèk su mañan. Bolbe yama reunion, Sorry, loke mi hasi no ta bon, e no ta fout, mi por hasié, mi no por hasié, mi ta duna boso bintikuater ora. Ni di trabou, binticuatro ora pa hasi pregunta. E lider di fraccion di mep Evelio Wever-Croes ta kere cu na momento cu ta para como parlamentario pa pasa un presupuesto di Raad van Advies, esey kier men cu bo ta respeta e organo. Si no, nan ta mester puntra nan mes kico ta e motibo e ora cu nan ta sinta den parlamento. Nos nos mester ta consecuente si, cu ora cu un djis nos bay bisa voor p'e presupuesto, e no ta simplemente voor pa nan por gasta e placa. Sea bo ta respeta Raad van Advies of bo no ta respet'e. Y na momento cu abo como parlamentario no ta interesa den su consehonan, puntra bo mes kico bo ta haci aki den. Pasobra bo no ta defendiendo e interes di pueblo di Aruba. Mi ke bisa ku Raad van Advies ta un di e institutonan haltu di gobièrnu ku a logra independisá. Den por ehèmpel Algemene Rekenkamer, señor presidente, tempu ku señor Eman tabata minister president durante su gabinete dos, a nenga huntu ku su mayoria den parlamento di nombra miembronan den Algemene Rekenkamer. Kiko a pasa? Ora bin e rapòrt di Bo Aruba riba eks minister Benny Zievinger ku kantidat di korupshon di un punto seis biyon florin, Algemene Rekenkamer no por a saka e rapòrt. Dikon? Pasobra no tin miembro sufisiente. Ante esei e gobièrnu huntu ku su parlamentarionan a mantené asina p'e rapòrt no a sali promé ku elekshon. Danki Dios a bin un gobièrnu nobo. Mesora a bai over na yena e vakaturanan ku tabata tin i mesora e rapòrt por a wòrdu publiká i henter Aruba por a mira kiko tabata e maneho finansiero i di infrastruktura di gabinete Mike Eman uno i dos. E parlamentario di avp Otami Tomasia den reunion pa trata presupuesto di Raad van Advies ta indiká ku e ta kere ku a yega tempo pa trèk e liña règt. E parlamentario ta di akuerdo ku Parlamento di Aruba mester invertí den nos pais, pero mester hasi esaki ku proyektonan di kalidat. I mi lo kere nos a yega e tempo pa trek e lijn ei recht, pasobra a menshoná hopi kos awor e ku mi ta bisa. Mi ta di akuerdo ku por ehèmpel nos tin ku ta responsabel ku plaka di pueblo. Tambe mi ta bisa, ora di usa plaka di pueblo òf por ehèmpel primintí òf pone den un begroting ku lo kumpli ku sierto kosnan ku nos a bisa den kampaña ku nos ta bai hasi, kosnan ku nos a pone den buki di gobernashon. Pero tambe tin un realidat ayafó ku hopi kos ku nos pone riba papel, kalkulá ku sifra, no ta realidat ku nos ta wak despues pafó den nos komunidat. Nos ta kuminsá ku proyektonan i proyektonan no ta kaba manera nan a bisa e ta bai kaba. Òf e kalidat di e proyekto òf e produkto ku wòrdu lever af no ta lokual ku pueblo meresé òf ku nos ta bisa en realidat e mester ta. Sí, sifranan grandi a sali pa traha konstruí pariba ku e kalidat, por ehèmpel nos ta bisa e pirnan, Den korto tempu e konei a kibra, nan no a dura. I esei no por ta si nos ta invertí den algu, e mester ta di kalidat. Ami ta un persona tur wikènt mi ta bai mira man sinta nèchi wak. I hopi kos ku a bisa nos a invertí hopi plaka den dje, no a dura. Ke men ora nos ta bisa nos ta bai invertí, Manda kurason, invertí den pueblo ta algo ku nos tin ku hasi. Pero ora di lever af algo òf gasta plaka den algo, e mester ta bèrdat den realidat di kalidat. E aña ta kabando i ainda tin un kantidat grandi di vehíkulonan di motor ku no a paga nan plachi di number. Awor direktor di DEMB ta enfatisá ku na vários okashon a hasi yamada na e personanan aki I awor tin diferente kontrolnan ku ta tumando lugá. Belasting, manera ku nos kontribuyentenan ta kustumbrá kuné, nos a anunsiá no solamente ku polis por kuminsá kontrolá entrante luna di sèptèmber tur esnan ku no tin e plachi number nobo pegá ariba nan outo, esaki ta base di lei I nos a kolaborá i duna bo por bisa espasio na nos kontribuyentenan pa por a hasi un sita pa nan buska nan plachi number na komienso. Si nos mira sifranan te ku luna di yanüari binti 26 di tur e sitanan ku tin traha, nos tin 38,311 sita ku Departamento di Impuesto a atendé kuné pa nos kontribuyentenan. Ora ku nos a anunsiá ku polis por kuminsá kontrolá na sèptèmber, nos a registrá 2300 sita, na òktober 2640 sita, na novèmber akinan 1402 sita i nos ta wak ku desèmber i yanüari tin seis i shete sita so registrá. Dus nos ta wak bèrdat desde ku e anunsio a sali ku polis por kontrolá i den kolaborashon ku nos koleganan di KPA, Esaki a kuminsá sosodé. Nos ta mira ku e sitanan a a subi den kantidat. Nos ta mira den práktika ku e pago hopi biaha ta un problema mirando ku tin akumulashon di debenan habrí. Nos kontribuyentenan ta pensa ku si mi bin pa mi por apliká pa mi por haña un e plachi number nobo mi tin ku kanselá e debe bieu ku mi tin. Papiando di debe bieu nos tin ku pensa bini bini kuater ta habrí, bini bini tres ta habrí, bini bini dos ta habrí. Nos a mira e tendensia aki den komportashon di pago durante añanan pasobra ta un bes pa un bes den sinku aña ta otorgá un plachi number nobo. Dus e kontribuyentenan komportashon pa ku pago ta ku e aña ku ta otorgá e plachi number nobo nan ta paga impuesto di vehíkulo di motor e siguiente aña dus aña number dos, number tres, number kuater, number sinku no ta paga nada. Number seis, ora ta saka plachi number nobo atrobe ora e tin un akumulashon di debe di impuesto ku ta pone ku e kontribuyente ta drenta den problema finansiero pa por kanselá e debe aki i kanselá e debe di e aña korespondiente. I tambe direktor di DEMP, Luen Gomez ta indiká tambe ku ta e ta mira desaroyonan riba proseso di seguro ku tampoko no ta kana manera mester ta. Direktor di DEMP ta sigui splika mas riba e parti aki. Mesun kos ku seguro. Nos ta mira ku e kontribuyentenan ta sera òf un seguro pa un luna, dos luna, mirando ku nan tin un sita pa buska e plachi number. Momento ku nan buska e plachi number nobo ta kontrolá si tin un seguro vigente. E lei no ta duna espasio pa Departamento di Impuesto òf kompanianan di seguro pa sera un, pa misa un kontrakto pa seis luna òf 12 luna den un solo rosea. Te ke men ku e kontribuyentenan ta sera solamente un kontrakt pa un luna, dos luna, momento ku nan buska nan plachi number. Nan tin un seguro vigente, nan ta bai ku nan plachi number nobo, pero subsequently den e luna number tres of luna number kuater nan no ta sigurá of nan outo no ta sigurá, ku ta trese un problema. Pa ku esaki nos ta den kontakto ku e kompanianan di seguro, nos ta keda buska i sondia posibilidatnan of sea pa kambia lei pa e ta akoplá na e término di pago di impuesto. Nos ta kosta un kambionan ku tin pa por mehorá no solamente e kobransa di impuesto pero tambe ku nos outomobilistanan si nan haña nan mes den un aksidente ta atendé ku un otro outomobilista kaminda ku su outo ta sigurá i esakinan por wòrdu atendí dor e kompanianan seguro. Dus nos ta wak ku e kumplimentu a subi si. E aña aki nos ta na 89 procent di tur contribuyente cu a paga a haci pago pa nan impuesto di vehiculo di motor. Antes e ta rond di 80 procent, 83 procent. Dus nos ta wak un increase den e compliance rates, ma nos ta yam'e cu ta hopi bon y nos ta nos ta hopi contento di mira e cambio aki den den e comportacion di pago. Pero ta keda si un 11 procent di contribuyentenan cu a paga of mita aña so of no a paga nada. ku nos lo mester por atendé ku nan. Tabata direktor di DEMP, Luan Gomez Peters. Oyentenan awe kinan den eh, nos studionan di Canal 90, nos tin hunto ku nos Robert Trump, kende ta representante di Subway. Ayera nos a menciona boso ku nan tin algo nobo. Nan tin dos pan nobo den tempo limita y awe Robert ta bay conta nos un tiki esaki net na e ora exacto di diesdos ora y 34 ora nos tin nos tur tin hamber. Nuña, asina mes. E ma bin tiko pa boso mes e e e sop, kinan boso mes bay fight di partiel, ma bin ku e dos sop nan, e honey mustard y e turkey ham. Sí, no, no, Robert, se nunca ta bin ku man man bashi, no? No, no, se bin ku man, mester, mester, mester. Sí, ma era nos tin dos sop nobo pa un tempo limita. El a bin huntu ku e pan ku tambe eigenlijk a bin bek. Un tempu nos a tene ta e honey oat bread. Awor el a bin bek, sta el a bin pa keda. I huntu ku esei a bin dos sop nobo ku ta e honey mustard turkey ham i e ham mozzarella melt. Um, esaki ta dos um, sop ku ta bin ku e honey oat bread ku ta echt super delicious ku ni ami mes ku tan tiki vergüenza ku te di sopi mi no sa kumpra e honey oat. Aha, abo ta tuna gai. Mi ta tuna pero sempre parmesan cheese bread. That's esei te go to bread sempre mi ta mi ta mi ta come. Dus e ta change ma pone e, e chicken bacon ranch. Pa basta tempo dan esaki ta sop nobo. No no it, it exists from the beginning. Okay. Pero mi no sa pidi mi un ko pero mi me Puntra esaki tambe y e pan ta echt super super dushi e honey oat. Um, e, e, e tin echt un sabor lekker kuné. Y mer bisa tin e ham mozzarella melt ku ta bin ku ham slices, shredded mozzarella, e tin red onion, tomati, lechuga y mayones y e ta bai toasted. Y e honey mustard ta um, ham slices, tin turkey, esei ta bin ku um, American cheese, red onion, tomato, lechuga, honey mustard Y mayones tambe den dje. Y sowieso e ta bini honey oat bread. Dus um, bo por den 6 inch of un foot long. Dus lo bisa pasa na uni bo Subway nan preferi pidi e honey oat si normalmente bo ta acostumbra di pidi e mesun pan. Bestel esaki, so esaki nan ta pa un tempo limita. E honey oat bread si tei pa keda, ke men bo bo por pidi den bo tuna, den bo steak, den cualkier otro sandwich pa bo cambia sabor. So e sop mes e pan ta echt duna E, e ja, loke bo ta come un total different flavor. So también es ora bo añadi otro sauce. Un otro cosa también que añadi ku e pan ku ta limita, bo por make it as you want, cambia combinación, pero mi lo bisa primer biaha ku bo por bele, por be mane ke ta. Ora bo bestelle bisa nan as is, manera e plaatje. Don't change it. Bo sa ba nan a bestudeer of echt mi mester bisa ku ta hopi tasting nan mester a hasi pa nan bin ki kombinashonnan aki. Mi nos a bisa Subway nan a kalkulá tin mas ku un mion i piko combination. Mi ta kere ku e pannan nobo aki ku sousnan nobo e combinations nan ta hopi hopi mas. Dus mi lo bisa pasa un e lokalidat di Subway nan preferí ku ora na Paradera di Santa Cruz nos tin nos drive thru i probechá awor aki di e honey oat bread. Bo sa net esei mi kier a bisa no, Robert, cha kon nan ta yega na bin ku un pan? Pero baka bi bisa menshoná ku no ta gewoon nan a disidí di hinka algo den otro, tin ful un proseso. Sí, tin ful un proseso, nan ta test e, kada bes pan nan ta keda kambia i tambe e combinations nan di e sub. Mesos tambe awoki den e ultimo dos aña a bin e Subway Series ku tambe ta tin un un trayekto ku nan ègt traha e kombinashonnan di e pan i ku e amount perfecto di cada un cosa. Bo mester si bo hinca mucho tomate den e pan, e ta bay smaak pan cu tomate. Ke men, bo sa bo mester tin combinacion net den un level cu ta bisa, he, asina bo ta proef tur co den e sop mes, den e, e pan asina. Um, un otro cosa tambe cu añadi, corda cu nos tin, nos tin nos sop of the day, cu tambe ora bo por kies bo honey oat bread den e sop of the day. Um, semper nos tin djaluna, nos tin oven roasted chicken, nos tin djamars un meatball marinara, djaranson nos tin un chickpea quinoa, Donderdag tin un Italian BMT, djabièrnè tin turkey and ham, djasabra tin barbecue y djadomingo bo por dal bo tuna y awor aki probecha of pidi tambe e pan cu ta e honey oat bread hunto cu bo sub of the day. Awor menciona cu esaki ta pa tempo limita. Kon limitá? Kon limitá, mi kere till supplies last awor aki de kombinashon kinanan. Pasobra e ta un pan um, traha, i esaki tambe kada bes ora un pan nobo bin riba menu, esei tambe ta full un, un, un proseso pa añadí e menu i pa adapt'é. Pasobra esaki ta bin aserka di e menu, pasobra ora full e instelling di e menu mester kambia kon tur e pannan ta fit riba dje. Dus nan ta try it out, i si e bai hopi bon, E lo keda un tiki mas largu, asina tin pannan ku a keda ku por ta tambe e por bira den nos series menu. Bo misa na Aruba wor ki nos tin nuebe pan den e series, pero bo misa afó tin par di kaminda ku tin diesdos, tin diesseis pan ku ta di e series menu. So e series menu mi a bisa ta esun ku bo ta kies by number. So nos tin tres ku ta steak, Tres ku ta galiña i tres ku ta Italian flavored. Dus um, ja, maybe si e bai bon, ja, again, e ta e, e customer ta esun ku ta keda disidí. So ta nan ta disidí si ta bai bon i si nos ta bolbe bin kuné. I ku por ta tambe bin in de toekomst e por bira un pan ku e series um, range lo bira mas breed tambe. So ora bo ta order by number. Bo sa ke men bo ta yega pa bai ta un tiki mas lihé, name number dos, name number tres. Esei ta e konsepto di series. E order it as it is. No sa na Aruba e un tiki difícil, so tu hende ke mezcle mm -hmm, y nan ke mm -hmm. lechuga, no mas lechuga, menos lechuga. Of menos verdura. Sí, menos verdura, hende ke mas carne, mm -hmm. of mas saus, of nan ke mezcle saus, of mes sa ki mes, bo pidi eh, honey mustard, bon bo pidi ketchup y chipotle den dje. Pero den bota es Por. Por, ne? Mi No, no, no. Tin hende hopi straño y mi sa ku hende bestel hopi ku straño. Vooral na Subway bo bai hopi straño. So bo bo order as you want. Dus um, esei mi lo bisa, bisa probecha pidi awor ke un tempo limitá purba kada un di dos pannan, bo sa taste algo diferente. Pasobra ami mes a keda asombrá porque dia mi a bisa no así tin honey oat, el a get super excited so esei ta su pan preferí like ami ta bisa okay alright you're going ke mi no dude e e pan ki ta e pan like sagrado this is it osea ta ta triste ora e pan no ta ta tei mas dus um esei ta un good sign dus mi lo bisa pasa purba esaki y semper na Subway bo sa bo make the combo ku bo sopi bo por hasi ku bo cookie ku bo chips bo por bebe di binti ounce Of bo otro bebidanan, awa of algo otro ku bo lo ta desea. Um, y esei mi lo bisa aprobecha, pasa un lokalidatnan di Subway, pidi e honey oat bread, um, 6 inch of un foot long, y taste algo diferente. Asina mes, Robert. Chewela, nos ta bai, mi di pidi Karina pa saka un potret di dje pa nos mustra boso tambe e pan aki ku Robert a trese pa nos. Y manera rekomendá, nos ta rekomendá boso tambe pidié as is. Purba wak kon e ta, manera ku nan, pasobra kòrda tin hopi ekspertonan tras di di e pan aki. No ta zomaar un pan hinká kon ku ta, no. Tin ekspertonan di tasting ku ta hink'é den otro. Dus purb'é, to Robert cheke mei, e ta smak basta bon. No, si e smak basta bon, e ta bon. Tremendo. I ja, si despues bo kier kambi'é hinka ketchup den dje, ta keda na abo. Si, e ta keda na abo pa bo pa bo pimp it up, pero purb'é manera e ta. I i i mi ta bisa tambe, nos tur, un bia mes keda hasi test di Tur hende tin nan pan preferi. Nos mete biato wak na Subway e e sandwich artist nan nos yama nan sa caba pero pero cariente yama ami sa caba. Hende ke puntra algo otro pero it's the same. Nan nan sa precies ki bo ke nan mete bo pan ta por poni kla caba y tin biaha ora bo pidi algo otro bo ta throw nan off. off. Despues bo bien work na mi honey oat, dan honey oat like hey, norm. But sigur normal bo ta pidi wrap of bo sa nan nan ta get confused. Well, kisas un dia bo bo tin ku hasi un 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 tasting, no? Un tasting di diferente pannan di Subway hasi hende. Pa hende ku ta konsiente. A mi bin ku idea si bisa pero tambe e ta difisil pa hasi den franchise i e ta lo bai tarde liña. Sa mi bisa bin mestal ku un roulette. Mira bo sa ki bo kier. Bo sa roulette, Oh, okay. spin the wheel. Aha. Sa, ta brave. Ora, bo haya un ko full diferente ku bo kier. I mi ta bisa, ya, si bo kai loke bo pidi, bo bisa, ya, bo sa hasi un deal. No por ta bo ta haya half price pa bo por gana algo. Pero si e check algo otro, bo mester, bo kier come tuna, ya, el a kai riba meatball, you have Okay. to order the meatball. Oh, okay, interesante. Well, anos den famia, ora nos bai Subway, kiko nos ta hasi? Nos ta hòrda un pida di, na, na mi por bo pan. Na mi proba pan. Anto eri, ey, no, pero bo pan ta, mami, Sí, bo sí, pan smaak smaak bon. bon. Sí, Ey, sí, next sí. time mi ta proba esun ku Ja, abo. tambe ta bon. Aha. Sí, sí, sí. Bo, bo ta taste different, different flavors, no? Ku bo, bo, bo taste buds tambe ta cambia e ora constantemente. So, esei ta sigur, sigur. Asina mes. Yes. Well, Robertje, hasi ora invitacion pa asina tur hende bai purba e dos limited pannan aki. Yes, asina mes. Atrobe danki pa e oportunidad. I mi lo bisa, Pasa na un localidad di Subway preferi, di Palm Beach te na Curaca Bay, pidi bo honey oat bread. Um, te repeti, un e pannan ta e honey mustard turkey and ham y tin ham mozzarella melt. Pidié cu bo honey oat bread. E ta un tremendo pan, super dushi, mera oat. So hende no sa cu ta oat. Ami mes bisa, eh, mira, esey ta papa eigenlijk. Bo sa, so oatmeal. Esey ta den un pan, un tiki weird, pero no, it's, it's really, really delicious. Vale la pena. Um, Y mi bisa aprovecha yega na Subway. All right. Masha danki, Robertje. Thank you. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferí di un i tur i esun di mas espacioso, ta deseá henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe 66, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyendo nos stay back tambe recordando bo ku hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y tambe New India Assurance ku ta kla pa asisti bo ku tur bo seguronan wap esakinan ta na ordo na New India Assurance. Cuts and Curve habri for di 5 or di mainta te ku 10 or di anochi. Pero tambe mi kier a recorda bo ku CMB awor aki ta menciona ku nan tin mas ora pa dediká na un mihó servisio pa bo. Nan ta hopi kontento di por ofresé nan klientela un akseso ainda mas amplio na asistensianan bankario. Pasobra djasabra awor nan lo ta habrí na e North Branch pa asina nan por sirbi bo mihó. Esaki lo ta djasabra awor di nuebor den mainta te ku unor di merdia. Dus si bo mester kisas den siman bo ta haña bo mes un tiki bezig, bo no ta haña tempu, djasabra awor bo por pasa na bo banko amigo na CNB na North Branch for di nuebor di mainta te ku unor di merdia. I nos ta kontinuá ku nos notisianan internashonal. Título di esaki pawe ta, Venezuela ta eksigí pa aerolíneanan internashonal Reanudá buelonan. Asina mes outoridat di aviashon di Venezuela a ordená kompanianan di aviashon internashonal pa reanudá buelonan denter di 48 ora òf kore riesgo di pèrdè nan pèrmit despues ku hopi a suspendé nan servisionan despues di un atvertensia di FAA di Merka tokante aktividat militar oumentá den e region. Iberia, Air Europe, Plus Ultra, Gol, Latam, Avianca, tap i Turkish Airlines tur a para nan buelonan miéntras ku Copa Airlines i e propiedat estatal Convianza si a sigui operá. IATA a advertí ku revoká e aprobashon lo isolá Venezuela mas ainda i a urgi outoridatnan pa retirá e fecha ku tin límite na dje. Presidente Nicolas Maduro a kondená e atakenan resien di Merka bisando ku Venezuela ta invensibel. I di otro notisia ku tambe a hala hopi nos atenshon, kandela den edifisionan high-rise na Hong Kong ta kousa por lo ménos diestres morto. Un kandela mortal a pasa dor di e kompleho di bibienda na Wang Fuk Court den e distrito di Tai Po na Hong Kong awe, tumando bida di diestres hende i heridando por lo ménos 28. E kandela lo a plama sumamente lihé pa motibu ku paden di e high-rise aki tin uso di bambú den e konstrukshon. Esaki ta kima hopi lihé, mas ku klaro. Bomberonan a desplegá rekursonan masivo, inkluyendo 128 trùk di bombero i 57 ambulans i a protehá mas o ménos 700 evakuado na fasilidatnan den serkania. E bombero, un bombero a muri i e kaminda grandi di Tai Po a keda será, strobando transporte. E insidente, huntu ku un otro kandela luna pasá, ta destaká preokupashonnan di seguridat kontinuo riba e uso generalisá di bambú na Hong Kong. We're tracking some breaking news out of Hong Kong this morning. A massive fire has ripped through a densely populated residential complex. For more on this, I'm now joined by Laura Westbrook in Hong Kong. Laura, I see the scene behind you there, very much an active scene, of course, because this is a massive fire. What is the latest this morning? Yeah, that's right. Firefighters are still trying to get this massive fire under control. As you can see, at least four of these housing blocks remain on fire uh, with uh, uh, firefighters using water cannon to try to get uh, the fire under uh, control. There are reports that more blocks are, uh, are still ablaze. There are eight blocks altogether in this housing estate in Tai Po. This is in the northern part of Hong Kong in uh, the new territories. And um, uh, uh, this fire has been burning for hours. Uh, it uh, caught uh, uh, caught fire earlier this afternoon um, with these with these these housing blocks having being renovated and and having bamboo scaffolding as well as this green mesh with the fire spreading across the the bamboo scaffolding and mesh to spread to numerous blocks. Um, the fire has been raised to a number five alarm. This is the highest alarm in the city as uh, firefighters try to get this fire under control. Now, this estate comprises of about 1,900 flats, uh, home to uh, reportedly about 4,000 uh, residents. And there were reports earlier of people uh, being trapped inside. And uh, with more blocks on fire, there are fears of people being trapped. But police have told local media that they haven't been able to do a sweeping operation. And so it does remain unclear if there are people uh, still trapped as this fire and rescue operation continues. There are there have also been reports of uh, family members who haven't been able to contact uh, uh, their loved ones. Uh, the city's uh, uh, leader, John Lee, he's put out a statement on social media saying that he's activated the Emergency Monitoring and Support Center to receive reports and to direct uh, rescue work. Where I'm standing now, there are dozens of, of, of um, ambulances as well as fire engines, and people have been standing here watching watching this fire. Some residents also watching the fire for, for hours, and the government has also opened some emergency shelters because as this fire continues into the night, residents are needing a place to go as this is very much a continuing rescue operation here in Hong Kong. Y siguiendo cu mas noticia, Corte di Bangkok a emiti un orde di aresto pa e co-propietario tailandes di e certamen di Miss Universo. Sa cu e aña aki e certamen di Miss Universo ta ta hopi um, ta tin basta disputa den loke ta trata e certamen aki. Y e Corte di Bangkok, Thailand a emiti un orden di aresto pa Jakapong Jakrajutatip. Esaki ta un co-propietario di e organisacion di Miss Universo y esaki ta pa motibo di supuesto fraude di 930 mil dollar. Jakapong no a presenta den corte ayera, e ta worde considera un riesgo um, den hui. Y e caso ta encera acusacionnan cu Jakapong lo convence un cirujano plastico pa inverti den su compania JKN na 2023, sabiendo cu e no por paga e cen bek. The controversy surrounding the Miss Universe pageant refused to end. Now, a Thai court has issued an arrest warrant for the media mogul co-owner of the Miss Universe beauty pageant over alleged fraud which is worth $930,000. A fresh outrage has hit Anne Jakapong, whose JKN Global Group co-owns the Miss Universe pageant. The South Bangkok Civil Court has issued a warrant for the co-owner after a plastic surgeon accused her of fraud and concealing information when persuading him to invest in the company in 2023. A verdict in the said case was scheduled for Tuesday, but Jakapong failed to appear in court and the warrant was issued because her behavior could be interpreted as fleeing. The court has now rescheduled the verdict to December 26th. Now, this year's Miss Universe contest concluded last week after a streak of scandal, including misbehavior by the host and allegations of sexism. In a live streamed event, the host singled out Miss Mexico, Fatima Bosch, for failing to post promotional content. The host allegedly called her dumb, promoting the contestant to walk out. The scandal died down after official apology from the host, and soon after, Miss Mexico was crowned the winner. Now, for those unaware, the Miss Universe pageant was formerly owned by US President Donald Trump. Jakapong's company bought it for $20 million in 2022, but later sold half of its stake to Mexican firm Legacy Holding Group USA for $16 million. In 2024, the Stock Exchange of Thailand delisted the shares of the company. Esey tabata nos noticianan internacional y por ultimo laga nos comparti un noticia local mas cu boso y awe nos ta bay papia tocante cuida curason di bo cacho. Y acaba siman pasa nos a papia tocante e tema aki, nos ta elabora un poco mas awe di despues di prevencion y tratamento e pregunta ta Tin un kurashon pa bichi di kurason? Veterinario Juan Carlos Henao di Animal Health Veterinary ta papia riba e prevenshon, miéntras ku veterinario Stephanie Wever di Veterinary Clinic Wayaca ta splika enkuanto e tèstnan i tratamentu pa detektá si bo maskota tin heartworm. I por último, veterinario Ricardo Contreras tambe ta elaborá riba kon grandi e probabilidat ta ku bo kachó lo no muri pa via di bichi di kurason. Laga nos skucha nan. Well, e ta hopi importante pa haya sa cu Aruba ta un caminda hopi, hopi afecta di heartworm. Akinan door di nos, di nos clima, di nos humidity, di e alta prevalencia di sangura, nos tur nos cachonan, sea cu nan ta biba pafo, sea cu nan ta biba paden, ta den un risico basta halto di haya heartworm. Dus tur nos nos cliente, tur nos pacientenan ta wordo informa pa nan cuminsa prevencion mas trempan posibel. E prevencion ta e manera mas facil di cuida nos cacho contra heartworm. E kico ta e prevencion? Su nomber ta Heartgard. E Heartgard ta un pilder. E. Masha fácil mes pa duna un kachó i ku ta wòrdu duná un bes pa luna. Entonces ta just un manera, un treat ku nan ta haña un biaha pa luna i esaki ta bai evitá un problema asina grandi manera heartworm. No tin otro manera di prevení e bichi di kurason. No no pasobra un kachó ta biba paden, esei ke men ku no ta bai hayele òf pasobra e ta haya vakuna. No tin vakuna kontra heartworm, no tin niun otro tratamiento natural ku por evitá heartworm. I dor ku ta un malesa asina delikado semper nos ta enfoká doñonan no purba otro remedinan, no purba otro konan ku ta haya online. E desafortunadamente tin hende a purba remedinan natural i a end up ku su kachó positif pa heartworm. Dus e Heartgard awor aki ta e mihó solushon ku nos tin na Aruba. E ta un remedi basta ekonómiko, e ta masha fásil pa duna i e ta evitá hopi doló di kabesa i hopi sufrimiento na nos maskota. Tin un snap test ku ta un antigen test. Nos ta tuma tres drùpel di sanger i esei ta ta buska si tin pida chikitu chikitunan di e bichi kurason. Ègt pidanan ku ta ménos ku mikroskopies. Dus si e tine nos ta hañ'ele. I ya e ta tuma dies minüt. Op zich lo por hasié tur aña djis pa screen bo kachó si no tin bichi kurason. Tin diferente tratamentu ku por duna i no na nan tur. Nan no ta completamente safe, nan tin nan riesgo, no? Por considera cu tin bichi cu ta den e sanger y den e curason y den e bloedvatennan. Dus awor ora bo bay mata nan, nan ta muri y nan por shift, nan por hala y nan por pega, nan por duna un long embolie, simptomanan di di fayo cardiaco. Mas advanced e bichi curason, e malesa di bichi curason ta mas daño nan tin na e tur tehidonan. Dus e. Si tin tratamentu, pero e kambionan ku degenerativo ku ta keda despues di tin infekshon di bichi kurason ta permanente. E ta varia, pasobra manera e manera bo a bisa ora ki ora bo ta detektá heartworm e kachó no tin síntoma, tin hopi chèns ku nos por eskap'é for di e malesa òf eliminá e worm for di su kurpa. Pero tin bia ora e ta avansá, ora e baliga ta yen di awa, kachó a bira flako, e no ke kome, tin anemia. E ora ta esei tin biaha e ta difícil pa bo sak'é for di e malesa. E ta hopi avansá. E tin hopi daño na su kurason, na su lungs. E por tin daño na su riñonnan tambe. E ta dependé tambe, pasobra si no tin síntoma no tin problema, pero ya ora e tin síntoma e no ta bon pa e strès su kurpa. Ora ora bo ta stress e curpa y bo tin un problema di curason bo por haña side effect. Y e ta word e ta el a comproba cientificamente ora bo tin un dos cacho cu heartworm den mesun stage bo ta cera uno den cage y bo ta laga e otro core rond bula tur esey esun cu ta afo esun cu ta core bula tur cos e por tin mas efecto secundario di e malesa. Y laga nos continua cu nos noticia educativo di awe titula Na Reino Uní 25%, escucha bon, 25% ta haña cu deepfakes sin consentimento ta aceptabel. Un estudio nobo na Reino Uní a haña ku un di kada kuater persona ta haña ku krea òf kompartí deepfakes seksual sin konsentimiento di un hende ta algo aseptabel òf no ta un kos dje grandi ei, no ta un problema dje grandi ei. Wel, e enkuesta di 1700 hende tambe a mustra ku mas o ménos dos tersera parti a mira Òf por a mira un deepfake, miéntras ku e konsientisashon di leinan relevante, manera e lei di dato, ta hopi abou. Uso di teknologia di deepfakes a oumentá, ku videonan seksualmente eksplísito oumentando kasi 1800 por siento di 2019 pa 2024. Hòmbernan mas yòn, bou di 45 aña, ku ta wak pornografia ta Entre esnan ku mas probabilidat di traha òf kompartí deepfakes i haña esaki aseptabel. I alrededor di 5% a atmití di a krea nan tambe. Dus tabata tin un ofensor profíliko ku a post mas ku 1800 video di deepfakes. Polis a enkargá e investigashon pa yuda forma nan kontesta. Awor nan ta tèst hèrmèntnan nobo, inkluyendo teknologia di image hashing. cual ta e proceso di crea un fingerprint digital unico pa un imagen usando un algoritmo. Tambe nan ta trahando cu e Revenge Porn Helpline y otro partnernan pa sostene victimanan mihor y investiga casonan. Aunke mayoria hende, 92%, ta haña cu deepfakes ta causa daño real, expertonan y compañadornan ta bisa cu mas educacion, investigacion y accion di companianan di tecnologia ta hopi necesario. Y den nos noticia positivo, Mister Beast y Fundacion Rockefeller ta uni pa lanta filantropia hubenil. E famoso YouTuber Mister Beast, esta Jamie Donaldson, y e Fundacion Rockefeller a anuncia un asociacion nobo, combinando e influencia grandi di e famoso Mister Beast bou di hobennan cu a experiencia largo cu experiencia largo di e fundacion den filantropia mundial. E meta ta pa inspira generacionnan mas yong pa ta mas preocupa cu asuntonan mundial y yuda comunidadnan vulnerabel. Mister Beast su videonan popular cu ta hala atencion masivo lo wordo combina cu e recursonan y experticio di Rockefeller den tur cos for di cuminda y cuido di salud te na trabou y infrastructura. Un di nan prome colaboracionnan lo atende cu trabou di mucha den e industria di cacao a traves di e marca di snacks Feastables di Mister Beast. Awor nan ta spera di por promove practicanan di comercio husto y duna cunukeronan di cacao entradanan husto Pa asina muchanan por bai skol en bes di traha. Imaginá bo, super positivo. Oye, gruponan tin planeá pa biaha pa Ghana na kuminsamentu di otro aña pa siña di e trabou di otro den desaroyo di komunidat i kontamentu di storia mundial. Mister Beast a bisa ku e ta entusiasmá pa probechá di e konosimentu i sabiduria di Rockefeller, miéntras ku e presidente di Rockefeller a señalá Ku e tipo di kolaborashon entre un influencer i fundashon ta hopi raro, pero por yuda filantropia alkansá miyones di hóben ku normalmente ta sinti nan mes separá for di esfuersonan karikativo tradishonal. I kòrda pa bo pasa na Óptica Moderna i buska bo bril i hasi bo tèst. Tambe kòrda bo ta semper den komunikashon ku Seitar. I pa un bon koffie fresco na Coffee Break bo ta haña esaki na final di Kaya Grandi. Pa djasabra awo CMB ta ofrece e servicio um, pa bo. Dus esaki ta di nuevo ori mainta te cu unor di merdia. Esaki lo ta na North Branch. Dus nan ta hopi contento di por ofrece clientenan mas acceso na asistencia bancario. Dus kora pasa djasabra awo na CMB pa cualkier di Um, bo servicionan cu bo tin mester cu kisas bo no a logra den siman. Hoy entra masha masha danki pa acompaña nos awe un bes mas aki nan na 90 grado bo kompas den noticia. Nos tei mañan diesesor di merdia y cu desde trai control y producer Karina Wever, ami ta Jenny Reiterks. Pasa un bon atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New. India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèr. Ban online, fásil mes. Mi ta paga mi kuenta, fásil mes. Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.